Üks selline oluline tulemus, mida me ka kodanikuteaduse projekti raames leidsime, oligi see, et tõepoolest väikesed, väiksemad nurmenuku asurkonnad on haavatavamad ja on haavatavamad ka just selle õite sageduste muutuste tõttu. Ja siis teine tulemus, mida me leidsime, mis mõjutab nurmenuku asurkondades seda õietüüpide tasakaalu lisaks populatsiooni suurusele või õite arvukusele, mõjutab seda ka see, milline on selles piirkonnas inimasustuse tihedus. Kui leidsime, et kõrgema inimasustusega piirkondades on see õietüüpide sagedus samuti rohkem nihkes. Ja kolmas tulemus oli, ütleme siis sellise paast teaduse seisukohast väga üllatav, mida pole varem leitud. Leidsime, et S-tüüpi õisi oli natukene rohkem, süsteemselt rohkem. Et senised uuringud ei ole selliseid kõrvale kaldeid leidnud. Ja nurmenuku jaoks tähendab see sageduste muutus, näiteks on ühte tüüpi õisi rohkem kui teist tüüpi. Tähendab see seda, et nurmenuku tulevik ei ole enam nii ilus. Et see paljunemine saab kannatada. Nurmenukk ei suuda enam järglasi toota. Miks me seda uuringut hakkasime tegema, oli see, et vaadata, kuidas maastiku muutused on mõjutanud meie sellist tavalist niiduliiki harilikku nurmenukku. Et kas see, kui harilikku nurmenukku nii-öelda lemmik kasvukoht muutub ahtamaks, kui niidukooslused kaovad, kuidas siis nurmenukku käsi käib? Harilik nurmenukk on niidukooslustena selline iseloomulik liik. Et kui me natukene teame, mis harilikku nurmenukuga toimub, siis me mingil määral saame ehk anda kaudse hinnangu, et kuidas on ka teiste putuktolmlevate liikide käsi käinud. Et nurmenukk on selline taimeliik nagu ka paljud teised taimeliigid ja meie niitudel leiduvad liigid, et ta ei suuda ise ennast viljastada. Et edukaks viljastumiseks on vaja õietolmu teiselt taimeisendilt. Aga nurmenukul on see ise viljastumise vältimine teinud veel ühe sammu evolutsioonis edasi. Et ei ole mitte ükskõik, milline teise isendi õietolm sellele konkreetsele nurmenukule satub. See peab olema teist tüüpi nurmenukku isendilt. Et kui me näiteks vaatame siin S-tüüpi nurmenukku, ta ise ennast ei saa viljastada, see sama õietolm sealt samalt isendilt, aga kui tema peale satub õietolm teiselt S-tüüpi nurmenukult, ka siis ei toimu edukas viljastumine, vaid õietolm peab pärinema L-tüüpi õitelt. S. L. Või siis tähendab S. Mina vaatan nurmenukkusid, et kumb on S ja kumb on L õis. S-il on sees mitu täppi ja L-il üks. Siiani me oleme kuskil S, L, vähemalt on mina kuskil 20 leinud, aga S on mingi viis. Nii saab targemaks ja saab kõvasti õppida looduse ja asjade kohta, et kui hinnalised nad on. Meie suureks rõõmuks hästi palju võtsid osa just koolid ja lasteaiad. Et me isegi reklaamisime küll seda õpetajatele, aga me ei oodanud, et see nii paljud õpetajad sellest kinni haaravad. Ja läksidki koos lastega tegema nurmenukku vaatlusi ja isegi terve kooliga vahest. Aga läksid ka lasteaiarühmad koos välja ja kõik said sellega hästi hakkama. Et näitab, et see on kõigile sobiv tegevus ja lastele ka väga meeldib neid nurmenukke uurida. Et kõik saavad sellest õietüüpide erinevusest aru ja saavad sisse piiludes ja tunnevad, et saavad teha sellest huvitavat projekti kaasa. Ma olen 8 L-i leidnud ja S-tüüpi olen leidnud ma 7 praegu. L-tüüpi juba olen 9 saanud. Nurmenukud on sellised ilusad ja kullased ja nende lehed on väga hea vitamiinid.
see aasta me oleme laienenud üle Euroopa oma kampaaniaga. Et siin Eestis läks väga hästi, inimesed võtsid üle terve Eesti osa ja eelmine aasta ka lätlased võtsid osa viimastel nädalatel. Ja tundus, et kõigile meeldis osaleda ja tänu nendele huvitavatele tulemustele me mõtlesime, et proovime siis seda kampaaniat teha üle terve Euroopa. Kui Eestis on meil veel päris hästi nende niidukohtlustega ja nurmenuku kasvukohtadega, siis Lõuna- ja Kesk-Euroopas on siukseid avatud niidukohtlusi jäänud päris väheks. Kokku on meil praeguseks peaaegu 3000 vaatlust üle terve Euroopa ja väga toredad partnerid on ka Inglismaalt ja aktiivsed on ka Prantsusmaalt ja Saksamaalt, Tšehhist. Tuleb ikka sadades neid vaatlusi igast riikidest. Kui kõik hästi läheb see aasta ja saame ka huvitavaid tulemusi, et miks mitte ka järgmine aasta seda korrata.